Ken ke ɲa kamma. Ke ya ni golli siri ɲaŋana. Ken golli siri ɲaŋana. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها قيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. لا إله إلا الله, garanton fay. وأما الذين فسقوا, Muhammadu, ku be ni ga di i du bonondi, i do soronŋa golli siri ɲaŋe ŋa duna. Ti mu golle ke ɲa ti kallen falli bana ga ɲi ɲaŋure. I mu golle ke ɲa ti nanti kaman kalla munte ŋa di yonkin duro ɲa bagandi, a ma do dor ke riti, a ma do wuno riti. Ken bire ke yonki gere fo su kita ŋa dan xina wunanti Alla ni kina ŋa na kini tan la xalle ŋa, Alla na mutu tan farajen xadi. I mi ken simo. فمأواهم النار كلما أراد. Alla tini yanga an xa ta malikani nanga xa da taxu dingiran koy jahannaba. I na ke ɲemme taxu dingiran koy jahannaba ngoru ŋina ta ŋa jahannaba ɲa fa. Amudu ŋa Alla xalle ŋa duna noxo ŋa de. I ga na tullini jahannaba ke noxo ŋa, a wa tini kamane nanga أخرجوا. Bire sawale muru na anta Alla ni bagani minu gali jahannaba. Alla wa tini أعيدوا فيها. Xa du tullini وقيل لهم ذوقوا. Xa du tullini عذاب النار. Jahannaba yimben noxo ŋa, الذي كنتم به تكذبون, ke yan da Alla kafin ga dandi. Ke an ke. Man no goti ke, i ta wa ɲaana lahara, a wa ɲaana duna. An karbire. Wori kentu mendu. Wori kentu kaman kallangun den faga digamen gonno. فخرج الله على إخوان المؤمنين. Alla be ŋa ni ولنذيقنهم من العذاب الأدنى. Ken bire i na yangan xatan fo tugunne ɲa koyni yagi saxan kama bire kebe. دون العذاب الأكبر, sada fo xore ngari, لعلهم يرجعون, kudana tunde ama ɲa gar tuti usagene ya. Man na gar kenya. وخرج الله على إخوان المؤمنين. Tunga balla ŋa tini wa mena ajlama mi manni. Yemme sumana gantono anti yammu kubeni de. ذكر بآيات ربه, ga na ɲi kamane kallangunte kafinin kono. Mi ga na ɲi kamane kallangunte n fi ranka bi. I ga na ɲi kamane kallangunte n fi kallangunton kono. ثم أعرض عنهم, a ni du bagino, a ni du ballo, a na ti haju o ku mene. Alla wa tini kul ɲamu danga, إن المجرمين منتقمون. An golli buru ɲaŋano ku won mene ku ɲaana xumane yanga xata dun. Alla ga no kasi galli fi buru ɲaŋe ŋa. Hakaja. Akhwani, o faga tele da la tiga ne mbaten ko. Kenya saburo ga tini alhamdulillah. Tiren kamana kallangunten la ŋa na حمده سبحانه وتعالى. O dan la tigana mama. ونستعينه ونستغفره, o yide en ke kemene, o xafari ke sumuri en ke kemene ya. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Kemene, kemene adilla, a ga na sere be kanna, fonte ken kemene sanguni. لا إله إلا الله, man na ti sere be ga na du xoto do kemene kanne killen Alla na kafanga. ومن يضلل فلا هادي له. I be ga na duŋe, kemene kallangunten sango kille ke, xa ŋa mandu baga noxo, an ga na tomune ke ɲa batte ŋa Alla ke fina ŋa xadde. Fofo lan danga kaneno ken man kande ɲamulan sanko ɲamulla. وأشهد أن لا إله إلا الله. O dankenna xula anti kamana kallangunte kebe. A ga tagandi kammun do ɲiɲeŋa لا معبود الحق. Batiyeŋa saxe a bane a daŋa لا شريك له, kappalle mante yonan fatantuna bane a bate. Kemene ɲimadidu dam min safuni, i kallanka xuyen bagandi katti komoŋa. Ata an يمثله شيء. Fo sumuni xixi ke Alla moxo ga kebe ɲana fo lanta kenna. Yani kitun do tani lo gana fo ma kemme dabari. Yani yonkin lo na adama fatenŋe a fo ma ke xa me dabari. Yani kamene Alla يتبع في النفس فينا وتي fo lanta ken xada. التي لنا yani watunten tokko ina sorogon lana laga ina kani fo lanta kenda. هو الله السميع, yani mukana ŋa kome ŋa fo su ɲani umuku. هو الله البصير, yani taxasindana ŋa kome ŋa fo su ɲani gatu. لا إله إلا الله, sadaxalna la ganno famundi. Kembire kamana kallangunte ŋa komonte ga en kamma. Alla fatan fansi en nabani hadamadi remmu. Qala jalla wa ala, Allah da li Muhammad. Wa ma anzala Allahu al-kitab, in ke Allah ma kitabe ɲankanni. In ma kitabe ɲankanni komon kam wala rasulu. Wa arsala rasulu ma fare bangan li Muhammada ngara faru kubeni kay. Ndi kay kata komon ŋa illa bitaliha bid'ati jajura. Kurini duran na xu ini du dura xu bakka batiye kebe ganti gemmi ke Allah. Kurina bida andun ka xu ina toxono ken bida ɲa ken bida ɲina wara. Kurina dubagu gelli fil kapen golle ŋa ke xan kiya ke xan kina wara. I kullan dura xu ina Allah xalle laga bi min tasali awamirullahi ala tariqin nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam faren do kille be gari ina ken botu i gana karina daga me ɲa aljanna. Wa tahara qulubi, nduxunare xalli ina sonnamu lagani labanni. Na sonnamun duraxu an sirki baka fil kapiye. Na sonnamun lagani labanni an nalmu kamriya baka dundaraxu ŋa. Na sonnamun lagani labanni baka. Waytani mutaxuta baka munoni mbatte ŋa. Kulinatu minhu fala hawla wala quwwata. Dabaren ta kome da, semben ta kome da, illa billahi, Allah alfini na bana maxa. Wa nashhadu, Muhammadu ku dan xenna xu modu tumo sede. Anna Muhammada, ananta annabi ɲimme ke kome yani. Nanti Muhammadu ya abduhu kome yani xo komo moxo. Allah suganni baga komo noxo na koma xunti manni. Na ɲa nabi, na xibare banga, na ɲa xibare banga ni na annabi ɲimmaxu. Tanna ta sine fare nga annabi ɲimmaxu ga xibaru mangani ni. Wa rasulu, na ɲa ke fare, na fare laga na xayna, ajamil sakhlayni, jinne do hadam remme da kay kate. Fare ɲa le kate ko. Wa annahu fare ngati, a ta hadamarenmun laŋa ballaga risalati, indi faranaxun jofandi. Wa addal amanati, indi duntanŋaxun andi jofandi. Wa nasihul umma, andi noxudun xulnaxun andi ken timmandi. Walam yazal mujahidu fi sabilillahi, andi be mu giri anga ke duroxote kamma Allah killenŋa. Hatta kammala Allahu dini, ma Allah ga dinan timmandini. Kama qala ta'ala, Allah ti fane langa al yawmi akmaltu lakum dinakum. Dinan timme kenga. Farenga ke kama ma dinan ga timme. Ken ma mogori ku sofo sikko na ri fatan fansi murmeda. Ballaga rasala, a gari faranaxun jofandi, faranaxun giri kebe Qur'ano na ra komeda. Wa addal amani, duntenŋaxun ga ra kebe mogara ga bangani meda. Wa nasihul umma, noxudun xullaxu nga kitati ke wona bangani mere, inshallah. Xawatel do digame ɲa batte ngona wase sankun bay. Walam yazal mujahiduna fi sabilillah. Annabi mi giri a ga dudu xotono do kille ke batte. A dudu xote nga ga kama, ga kama ma hajjal wada hijla gare. Kemene ngada Jibril anga nati danga. Al yawma akmaltu lakum dinakum. An dinan timme. Muhammad an dinan mudenga ken sema ga joxini. I be ga na ɲi a ga xanini danke Muhammad batte. I be ga na ɲi a ga xanini dan dina ke batte. A na fo wutu baka ke banda gari mude ke be ga joxi, a na funci bane wutu baka, a na bata kamma bana a ga laga da a kati dangana kenya. Ando ke be ga daga na kembo lamane wutu baka a kati dangana kebe. A ga kenya batta na batu. Anda kare ke Allah na ro na aljanna. An ga na daga fo gabe, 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 bati xor, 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 xore wutu tangoro na dina ke noxo fare ma da bari fare nda mari. Kenta tongono mude ke. Kenyani al yawmi lenki akmaltu lakum dinakum. An dinan timme fonta ka falla garini ngar ke be kinanga suwani ke. Kome be ga bange nan falle dankane. A na mbati ke dina kamma ke banda gari. Bi imtisali awamirillah ala tariqi nabi, a nan kille ke batu. Allah ɲamari yen kamma, Allah na ɲamari tay. A na kende bari. Wa tamama alaykum ni'mata. A na ma ɲana xadi. A nema nga kitene ti kebe kille ke kamma. Duwawu ɲani nema ke timmandini. Ke mude mbembente ɲani, a mude ke me timme. Kome nga na taxu, an nan du tampindi, an na duwa, an na laxaru xasu katalla. Laxaru xase ke yani mude ba, mude bembente ke a xana raga na faga. Ke mude ma fagu, duwa mude ma fagu. Hatta yaqulu alayhi salatu wassalam, annabi ɲimme ga tini, addu'a mukhal ibadat. Duwa ŋun na lambatten sembe ɲa.